komemorasaun loron 12 de Novembru hanesan loron memória no omenajen ba foin-sa'e sira ne'ebé ho aten-brani hamriik hodi defende lia-loos no dignidade. Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi nia diskursu iha komemorasaun Loron Nasionál Juventude ba dala 19 no Masakre Santa Cruz ba dala 33, tersa-feira ne'e iha Semitériu Santa Cruz, Dili. Xefe Estadu konsidera loron 12 de Novembru nu'udar loron importante ba Timor-Leste, tanba joven lubun mak sakrifika sira-nia an hodi defende lia-loos, liberdade no dignidade. Balun sei moris hela, maibé balun mós mate ona, no ba sira ne'ebé mate ona, balu to'o agora governu ho família seidauk deskobre sira-nia rate. 1991, joven timoroan sakrifika sira-nia an, monu iha ne'e, balu mate iha fatin seluk, to'o agora seidauk hetan. Hodi hasoru buat ne'ebé uluk ema barak hatete mehi ida ke sei la realiza, mehi imposivel. Maibé mehi ne'e realiza duni ho aktu referendum 30 de agosto 99, ke foin daudaun fulan ruma liubá ita selebra. Ita-nia rai enfrenta dezafius barak. Hanesan dezafiu ne'ebé rai hotu-hotu, rai barbarak ema duni enfrenta daudaun ona. Ita-nia susesus mós barak. Tinan foun ne'e mai, 2025, ita atu tama ASEAN. Tama ASEAN, tanba tinan lubuk ida nia laran, Estadu ne'e hametin an, instituisoens hametin, ekonomia la'o daudaun, maske sei fraku, ne'e ho ekonomia rai barak iha ASEAN mós hanesan ne'e sei fraku. Rai barak iha Ázia tomak mós sei fraku. Balun forte liu, balun fraku liu, balun la aguenta krize pandemia Covid-19, depois la aguenta monu tanba krize konsekuénsia ke funu Ukránia, depois agora funu Gaza, buat ne'e hotu implikasaun ba ekonomia mundiál. Maibé Timor-Leste moris nafatin iha dame nia laran, instituisoens funsiona nafatin, i ita kumpre mehi jerasaun 75, mehi Xavier Amaral, Nicolau Lobato, Komité Sentrál tomak, kontinuadór, hanesan balu iha ne'e. Sira ne'ebé halibur an iha RENETIL, i ba sira hotu-hotu ha'u hakru'uk an ba sira. Ne'e duni, ha'u kedas iha 99, 2000, fundadór Avó Nana, ne'ebé dada dalan ba ita. Lori Timor-Leste to'o referendu, to'o independénsia, nia rasik hahú ko'alia kedas rekonsiliasaun. Portantu, Timor-Leste enfrenta dezafiu barak, no Timor mós hetan susesu barak ona. Liuliu iha tinan 2025, Timor-Leste sei adere ba ASEAN. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.